Lithuba le-DA ukunika elalo icala kuqulunqa ubhote wamva nje epalamente. Inkokheli yeqela epalamente uMmusi Maimane udandalazise icebo leqela lakhe. Bathi baza kunyanzelisa imigaqo uqinisekisa ukuba kuphathwana ngendlela efanayo epalamente kwaye amalungu ayaphendula ngokulindeleke kuwo. It's not good enough to say ministers are accountable to Parliament, but when they come to Parliament, they are mollycoddled and treated, like royal game. uMaimane uzikhabile izityholo zikaGwede Mantashe we-ANC nalapho athi amaqela aphikisayo akwiphulo lokuhlaza umongameli uJacob Zuma kunye nesekela lakhe. Parliament is a place of opposition parties opposing the ANC, uncovering its flaws and its faults, and putting on the table counter proposals for the future of the South Africa. That's what Parliament is. Emva kokhokhela abo bebekhe baphuma phakathi kwinkqubo yepalamente, uMaimane uthi i-DA iza kuqhubeka isilwa ukuze asuswe somlomo wepalamente uBaleka Mbete. That debate, that vote must take place. And it must take place through a secret ballot, because I don't think we are the only ones who think Baleka must go. There are others. I-DA ithi injongo yayo kukushukumisa epalamente, isusa kwinja elele emathangeni, iyenza inja engunogada. Ikwathi ikwinkqubo yothethathethwano noyinkokheli kushishino lwaseburhulumenteni epalamente uCyril Ramaphosa ukuphalaza inkxalabo yayo ngendlela ipalamente eqhuba ngayo mvanje. Ndingusikelelwa Geya, eConstitutional Hill, eRhawutini.